Wahala be like koi koi shoe, my people, my people. Yul Edochie never saw this coming. Hey! Im daughter Danielle Yul Edochie don finish am. My people, my people, Danielle Yul Edochie don pieces im papa. You guys know how well the communication used to be back in the days. You guys know how well Danielle Edochie dey like im papa back in the days. Hey, no be now o, no be now at all. The one wey on the media space don carry concerning Danielle Yul Edochie, the thing wey Danielle, a daughter of Yul Edochie, the first daughter, the first child, ah, my people, Yul Edochie don hear am, but na him look for am o. He looked for it. When they say yanga dey sleep, trouble come find am, na him be this. My people, my people, matter wey dey for ground, make I greet all of una first. According to una time, place and location wey una dey watch our contents, na Hot Kongosa Gist be this. Thank you so much for your love, your support, your prayers for Queen May. Please, if it's your first time stumbling across my channel, kindly do the needful by liking this video, sharing this video, and subscribing. Don't forget, abeg, drop us your opinion, your point of view, your comments down in the comment section. When I hear this matter, I say yes. Yul Edochie call himself coconut head, abi? E don see person wey e don put him head to order. This is Danielle, my people. Una dey see Queen May no dey talk. Na like that Danielle be o, but don't look for Danielle wahala. If you just do something wey she no like, they don know am for house since. But Yul Edochie, he feels that, ah, because he be the papa, all those things. My people, make una hear wetin happen. This one na helele. This one na shocking matter. Now, they don come outside talk am o. Say Danielle dey on her own in her hostel. Her friends dem call am say, "Danielle, Danielle, come see your papa." Hey! She was thinking, ah, na one of those things. Dem say, "No, your papa don become pastor." He say, "Ah, which pastor?" Dem say, "No, come and check." My people, una dey hear this matter like this. E happen live for Danielle uni. That's why dem dey tell you all say, dey careful how you dey carry yourself. Your pikin dem, they don grow, dem get friends, dem get people wey dey around them, and they are watching. People are following you. They want to know what you are doing, not because of say you are doing it well, because they are very much surprised that a whole grown-up man like you go dey do wetin wey you dey do. My people, my people, they say when Danielle come watch wetin papa dey do, you guys remember that Yul Edochie today, he was spreading sermon. My people, dem say, na like that Danielle come say, no be him papa. Danielle rejected her daddy. He tell him friends, dem say, "That is not my daddy. I don't know him." That was the first one wey dem say Danielle Yul Edochie, e give am out. That one no stop there. Like play, like play. Yul Edochie now call the daughter. Na him make everybody come hear this matter. Yul Edochie call him pikin. My people, my people, as dem talk am, Danielle pick phone, tell am say make he no call am. Make he no call am, say she no wan talk to am. Na so Yul, him come dey tell him daughter say him just dey call am, make him ask am say if him watch am. My people, una hear? That is what you are after. If dem watch you, please, Yul, you can do better. So you just dey call your daughter to know say if she watched you. When we say Yul Edochie, he loves chasing clout, people go talk, think say na lie. How will you call your daughter in this time when you know say you are not in good relation? You are not even calling her to amend situation, to make things to dey okay. Na just make you know if your daughter sit down, switch to your own channel, dey watch you. Danielle has so many things doing, my people. And then again, that one no be the matter. The matter be say Yul Edochie don hurt those him pikin dem well well. So how is he expecting Danielle to be watching him? Even when Danielle friends told her, "See your papa," the only thing Danielle could say that that man is not my daddy. Unto say the things wey dey do now, I don't recognize him as my father. My people, my people, the thing wey bring me come, make I talk this one wey I hear right now. Na what Yul Edochie told the daughter after much more. Say him dey invite Danielle for next Sunday service. Unto say if him come on live, make Danielle enter. Una dey see? Hey, because he knows that if he invite Daniel, people go come full. So he wan drag him daughter to dey continue to dey chase congregation according to how he call am. But then again, has Yul Edochie done the needful? Has Yul Edochie been able to stand as a correct father to those pikin dem? Na now wey he want their support by him side, so that the masses out there will feel as if Yul has finally reconciled with him pikin dem, which it is not like that. So he come dey ask Daniel say, if Daniel go please fit come feature unto say dem go all of them join the live stream when he go dey continue to dey talk, Daniel go enter and people, una understand how Yul dey do him things. If you have been following Yul, following him, you will know what he likes most na those kind of things. Awareness to cause all. My people, dem say even Yul Edochie never finish talk, Daniel Edochie tell am say he get so many things to do. Daniel Edochie tell am say he get so many things to do, and I know why she's saying this, because she no know wetin wey go tell him papa. Person wey you don vex finish, words don comot for your mouth. Na like that. He come dey for Daniel. Remember, Yul Edochie, the last pikin wey Queen May get, Zin, Yul no dey even call to ask how Zin, aside from the fact say he go say he wan carry Zin go Abuja. You dey carry pikin go Abuja wey you no even dey care of. You no even wan know anything about the pikin. The only thing be say you wan carry am go Abuja. Now, he dey call Daniel, make Daniel enter for him next Sunday live stream. My people, at this point in time, una go know say Queen May train him pikin dem well. My people, at this point in time, people will believe and accept that Yul Edochie has been a failure for those pikin dem. For him to dey beg Daniel, make Daniel enter him live stream, knowing fully well how Daniel don position him papa, how Daniel don tell Yul Edochie time without number, "You are no more my daddy. I no dey recognize you as a father. The things wey you dey do dey make me know say you no be the papa wey we dey play, we dey laugh together." And Yul Edochie now, he wan carry him daughter chase more clout for him channel side. My people, my people. But the thing be say, Daniel don tell am, e wash am finish, na so dem talk. Dem say after wey Yul was insisting, na him Daniel tell am say he never do wetin he supposed to do to become a man of God. Say to the best of her own knowledge, all the time wey him papa dey with them, him papa no dey even pray, no dey even do things to know say him dey go any kind of school to become a pastor in future. Say why him father wan try to dey deceive people. Una dey hear? Daniel ask him papa say why he wan try to dey deceive people when he get so many scores to settle. Na so dem say Daniel dey tell am o. Why is he now coming out as a man of God? If the father really understands and has knowledge what it takes to be a real prophet of God, a man of God. My people, my people, una know say Daniel don turn 18, getting to 19. She dey free to talk, and she no dey talk o. Na Yul Edochie call am, na Yul Edochie find her wahala. Daniel dey on her own. Daniel don comot hand the side wey Yul dey. Him friends, him dey tell them every day say, "No associate me anything concerning this man wey na him papa." But Yul now call am. Yul call am to beg am favour for against next Sunday, because he knows that if Daniel should feature, he know say people go feel dey think say, "Ah, Yul truly truly he don reconcile with him pikin dem." But Daniel is a wise girl now. He's an intelligent girl, and she no go ever for never enter into Yul Edochie's trash. Her mama dey there. As silent as Daniel be, na so Yul Edochie dey find am. But him don get am. Daniel don tell am say he no know wetin to become a man of God. Make him stop to dey deceive people dem wey dem just feel like knowing the word of God from him, because he is not yet to be called a prophet, a minister, or a man of God. My people, na the one wey dem say Daniel tell him papa o, na the one wey Yul Edochie grab from Daniel. As he look for Daniel, he get Daniel. But me, I go tell Yul Edochie say, make him zukwanike, make him rest, make him go school for ministerial and preaching service. And not only that, the first thing he should do is to make peace with him pikin dem. My people, na the matter wey Daniel dey vex. Daniel dey vex, but Daniel don give am. Daniel don give am, and we know say with this, Yul will not anymore try Daniel. I go draw my curtains here, my people. Kindly Kindly drop your comments, like this video and share this video. Let us know your point of view. Na hot Kongosa gist be this. Thank you.